Ana-ke mana-ke wenkosikazi kangizwe mana sikwelaphe thina engabe unkosikazi namba bani ukhohlwa ukuzisho negama sikhona sokudalabha kahle ntombo. Mana-ke sikwelaphe-ke thina ubhekene wensizwa lo abanye bathi simomoza dedela igasi saxatshana la sokutshela nje kodwa yabona nje nina Khuzani indoda yenu lapho ntombo. Khuzani ikhonde lenu lapha emachunwini indabi lapho emachunwini dela kabi indoda yenu hambe sukela wonke umuntu uyadelela anti udume ngakho lokho akhale angithi wathatha itemu lami athi akhale alileke sisekuncane lokho okushiwo ukhuba kusama status kusazokhipha nathi sithi kunimota mota yezwa simolomolo yezwa simolomolo la nakutshela ukuthi ningena kanjani kumaskandi mhlamba wazi nina wanifaka kimi edalabha mina njengosimomoza wathi nginobuso obutshekile yena uqhoshwe ngamakhosikazi akhe uganiwe yena wayenifaka ngaphi wingena ngaphi nina la kumaskandi awuphendule nje lapho simolomolo phendula lapho yabona wasuka wathi kimi lo mbombo kanina lo awungitshela nje ukuthi uma ungena ngaphi yabona ntombo siyalila la umaskani lo siza kuyo libuyayo anobuza kuyalazi udaba yena kusasa uzombona sesineka naye uKhuzani loyo wena futhi uxakeke futhi wena nina nje lalani phansi nithule nje siyalila la sisi akhala ngithi wathi akhala ethatha itemu lami kunjalo nje alileke mntakwethu yabo sokutshela ke thina sobhekeni wena nje lokhu sicefezela la utetema lala phansi nikhuze indoda yenu yabo nangaba esiza uKhuzani emtakuru ukuthi adume kwakuphuma kuye phela wayengakhonjwe ngaSibhamu manje amusu kuba engathi ke ngoba nakha sizokhuzani sekufanele manje cha wayemsiza ngoba kwakuphuma wayengakhonjwe ngaSibhamu nazo shiphela la nina emachunwini yabona siyali nina nje qhubekani ni preventele nangabe niya preventa njengoba besho ukuba Nkosi yami manga prevent futhi ani prevent yabo Khuzani nje ikhondele nina nipheke lapho hawu asaphela namazambane la no anyanisi lapha belethwe ojeze ekhulu lapha ekhaya emachunweni mhlambe asibone senza kanjani kuzona impahla Nkosi yami lezi ayithenga abamthengele zona zikaKhisimusi ethengela ukhehlelezi ziyamlingana Nkosi yami sinjani nje kumfanela ntombo siyalila la Nkosi yami ngaze nganizwela Nkosi yami awumabani